We aren't nice boys. We're the fucking nasty little bastard. He had trouble sleeping at nights, and when he did, he had horrible dreams. I'm outside of society. I'm an artist. Rock and roll is my art. No drugs at all. Mm-mm. I'm high on life. You want people to take drugs themselves? Oh yeah, I want them to take drugs. Why is this? Because it's better than Monopoly. Graine de violence. This is my job. I don't come around and put out your red light. When you work. Nous sommes à l'été 1966 dans ce que l'on considère alors comme le centre du monde, l'Angleterre. La musique pop est dans toutes les oreilles. Avides d'insouciance, les mômes achètent des disques, montent des fan clubs, se ruent au concert de leurs idoles. Dans un théâtre ce soir-là, on a déblayé la piste de tous ces strapontins pour que garçons et filles puissent s'y déhancher. Face à eux, un rideau rouge abrite la scène sur laquelle trône une batterie, une guitare et une basse posée sur des trépieds. L'attraction de la soirée est attendue de pied ferme. Un trio d'Américains aux voix de velours qui a conquis et brisé les cœurs adolescents dans un même mouvement. Grâce à une poignée de ballades orchestrales dévastatrices, John Moss, Gary Leeds et Noel Scott Angel ont carrément éclipsé les coqueluches de la British Invasion. Ce sont eux qui, dans quelques instants, vont déchaîner toutes les passions. Mais encore faut-il parvenir à cette salle de concert pleine à craquer. L'accès principal est obstrué par une centaine de personnes qui n'ont pu y entrer. Tous sont bien décidés à repartir avec un lot de consolation. Un regard de John, un sourire de Gary ou une oreille de Scott. Arrive une limousine aux vitres teintées dans laquelle poirotent quelques flics. Immédiatement, les fans déçus s'y précipitent. Ils scandent le nom des musiciens, tambourinent les vitres et secouent le véhicule. À l'intérieur, les policiers s'observent en chien de faïence. Le leurre ne va pas fonctionner éternellement. Et avant que les cinglés dehors ne flairent l'arnaque, John, Gary et Scott feraient bien de se dépêcher. Ces derniers arrivent dans une autre voiture, beaucoup plus discrète, qui contourne le bâtiment. Le chauffeur se gare devant une ruelle sombre, jette un coup d'œil aux alentours et signale aux musiciens que la voie est libre. Avant de sortir, ceux-ci enfilent des casques de moto. Puis, escortés par leur chauffeur, ils filent vers la porte dérobée que dissimule cette petite allée. Ils n'ont même pas le temps d'espérer passer inaperçus que les voilà déjà poursuivis. De justesse, ils entrent dans le théâtre et parviennent à claquer la porte derrière eux. Là, les trois jeunes hommes reprennent leur souffle et tentent de calmer leur cœur battant tandis qu'on hurle leur prénom à l'extérieur. Simultanément, ils laissent échapper un soupir de soulagement, suivi d'un léger rire nerveux. Ils enlèvent leur casque, recoiffent leurs longs cheveux blonds et soyeux, se changent. Autant vous dire qu'ils n'ont pas choisi leur fringue au hasard. Un concert des Walker Brothers, ça se savoure surtout avec les yeux. Contrairement à ce que laisse entendre le nom de leur trio, ils ne sont pas vraiment frères, mais ils pourraient. Car ils sont tous les trois beaux comme des dieux. Surtout Scott Walker, le leader naturel de cette fausse fratrie. Mick Jagger lui-même en crève de jalousie. Indéniablement, le chanteur des Rolling Stones ne fait pas le poids. Car la voix de Scott Walker est la plus envoûtante de toute la concurrence. C'est un crooner né, un baryton au vibrato sucré qui fait tomber amoureuse toutes celles qui l'ont entendu. Et lorsque John Walker vient harmoniser, comme sur le refrain de la célèbre « The sun ain't gonna shine anymore », les mots manquent pour décrire une si majestueuse alchimie. Mais dans quelques minutes, lorsqu'ils feront face à leur public transi d'admiration, les hurlements couvriront leur voix, comme à chaque fois. Ils le savent et font avec. Le rideau s'ouvre. C'est d'abord Gary Walker qui s'installe derrière la batterie en saluant l'audience. Puis John s'avance vers le centre de la scène, suivi de près de Scott Walker. Et là retentit une clameur affolante qui fait pâlir d'avance l'équipe de sécurité. On n'est jamais assez payé quand on est chargé de la protection des Walker Brothers. Malgré la pression, ces derniers ne se départent jamais de leur professionnalisme. Cet été de 1966, ils ont vendu plus de disques que les Beatles. Ils se doivent d'honorer ce succès insensé. Alors ils ne prennent pas de risques et ouvrent le spectacle avec un énorme tube. Une superbe reprise de Hal David et Burt Bacharach, Make It Easy On Yourself. Scott se montre langoureux et regarde droit dans les yeux les chanceuses des premiers rangs. Car chacune doit se sentir concernée lorsqu'il chante No words of consolation. Aucun mot de réconfort ne me fera t'oublier. Il s'approche tout près du public et dans un élan dramatique lui tend chaleureusement les bras. Mais alors qu'il s'apprête à se détourner pour conclure le morceau, une main le saisit fermement et l'attire vers elle.
Scott tente de reculer, mais bientôt ce sont deux, puis trois, puis une dizaine de mains qui l'agrippent par le col, par la ceinture, par les bras, par les cheveux. Scott proteste vainement. « Lâchez-moi ! Rendez-moi le micro ! Laissez-moi faire mon putain de boulot !» Les agents de sécurité sont d'ores et déjà débordés. John et Gary, décontenancés, ne trouvent rien à dire pour raisonner la meute. En attendant, Scott jette des coups de pied au hasard alors qu'on lui déchire la chemise et que des ongles commencent à lui lacérer la peau. Une poignée anonyme lui arrache une touffe de cheveux, laissant place à un trou sanglant. Si personne ne l'aide, chaque membre du public va repartir avec un morceau, comme dans un film de George Romero. Sauf qu'ici, les zombies sont des jeunes femmes, pour la plupart inoffensives individuellement. Certaines n'ont même pas 15 ans, mais le danger est réel, et John et Gary n'ont plus le luxe d'avoir des scrupules. Comme les invectives ne suffisent plus, les voilà réduits à repousser physiquement les assaillantes, parfois avec une brutalité qu'ils regrettent instantanément. Au prix d'efforts laborieux, ils parviennent enfin à hisser Scott, et sans y réfléchir à deux fois, ils adressent au public un salut expéditif et se précipitent en coulisses. Le concert aura duré 10 bonnes minutes, ce qui faisait toujours plus que le précédent. Sur le chemin de la sortie, ils croisent une femme couverte de sang. Frustrée d'avoir été refusée à l'entrée, celle-ci s'était faufilée dans le théâtre à travers une fenêtre cassée. Avec la diplomatie qu'il leur reste, ils ignorent ses sollicitations, se saisissent de leur casque de moto et quittent le théâtre. Mais dehors, d'autres les attendent. La petite porte à l'arrière du bâtiment n'a plus rien de secrète. Malgré la présence de policiers affectés pour limiter les bousculades, John est projeté par terre et sa tête heurte violemment le sol. C'est dans des cas comme celui-ci que les casques s'avèrent utiles. Une fois relevé, il se jette dans la voiture où se sont déjà réfugiés Scott et Gary. Quand elle se sera frayée un chemin à travers la foule, la voiture pourra amener les Walker Brothers loin de là, en sécurité, jusqu'au concert suivant. What's the matter? Didn't you get enough attention at home? Si cette scène de catharsis collective typique du pudibond royaume britannique à l'ère pré-Woodstock peut aujourd'hui prêter à sourire, à l'époque, Scott Walker se demandait s'il n'allait pas en crever. Bien sûr qu'en débarquant de sa Californie natale pour aller se frotter au Swinging London, il avait espéré rencontrer le succès. Mais il n'avait pas envisagé que celui-ci déboulerait comme une avalanche qui manquerait de l'étouffer. Ce prodige de 22 ans à peine, passionné de cinéma et de philosophie, avait beaucoup fantasmé cet exil européen. Il pensait naïvement qu'il aurait peut-être la chance de rencontrer son idole, Ingmar Bergman. Scott était un intellectuel solitaire dans le corps d'un playboy, condamné à la starification forcée. Tout était éblouissant chez Scott Walker, il était fait pour la célébrité, c'était bien là son cauchemar. Si les concerts étaient les pires moments, le quotidien n'était pas non plus une sinécure. La routine pour les Walker Brothers en civil, c'était de déménager plusieurs fois par an et de changer de numéro de téléphone toutes les semaines. À ce rythme, le groupe n'a évidemment pas fait de vieux os, et alors que Gary et John se firent oublier, Scott Walker allait devenir l'un des plus grands mythes de l'histoire de la pop. En 1967, Scott a déjà 10 ans de carrière et il n'en est pas à sa première mutation artistique. Il est alors l'équivalent 60s d'un ex-enfant star sorti de l'école Disney, passé par la case boys bands et fin prêt pour une dégringolade surmédiatisée, assaisonnée de drogues et de scandales qui le mèneront forcément vers une mort prématurée. Sauf que Scott Walker a fui les projecteurs avant qu'ils ne lui brûlent les yeux. Il est passé maître dans l'art de la disparition spontanée, et ainsi on ne connaît rien ou si peu de l'homme. Ce qui épaissit le mystère d'une œuvre proprement hallucinante qui ne ressemble à aucune autre, et je pèse mes mots. Si la discographie de Scott Walker démarra avec des singles parmi les plus adorables des années 60, par la suite celle-ci prendra des détours inquiétants jusqu'à aboutir sur une poignée d'albums d'une radicalité sidérante. Le chanteur a opéré une métamorphose créative telle qu'on se demande si le Scott Walker original n'est pas resté coincé dans un purgatoire pendant qu'un double maléfique a pris sa place dans le monde réel. Les Walker Brothers, aussi fabuleux furent-ils, étaient surtout un groupe de reprises, pas fait pour durer à l'ère Sgt. Pepper et autres Pet Sounds. Mais c'est avec eux que Scott Walker enregistra ses premières compositions, et c'est peu de dire que celle-ci démontrait déjà une ambition colossale. Il faut entendre Orpheus, Mrs. Murphy ou Archangel, écrasante symphonie aux accents gothiques, et se rappeler qu'à l'époque, il n'a même pas son quart de siècle. Bluffant de maturité, Scott Walker chante comme s'il avait 30 années de plus et écrit pareil. En studio, il se récolte une réputation d'artiste difficile, mais pas pour de banales frasques de rockstar. C'est à peine si son entourage a remarqué l'alcoolisme dont il souffre depuis l'adolescence. Seulement, le garçon est particulièrement exigeant quand il s'agit d'arranger sa musique. Il ne prend rien à la légère. De plus, s'il se montre toujours cordial, Scott Walker interagit peu avec les autres en dehors du travail.
Impossible de lui faire décrocher un sourire, Scott semblait se satisfaire de son propre monde intérieur, et comme il était avare en confidence, on se demandait s'il avait dans sa vie des amours ou des amis. Il était si mutique que le jour où on le trouva inconscient dans son appartement, intoxiqué à l'alcool et au barbiturique, on ne sut jamais vraiment s'il s'agissait d'une tentative de suicide. C'était l'époque où les Walker Brothers étaient au sommet. Peu de temps après, le trio se séparait. Scott partit alors s'isoler dans un monastère sur l'île de Wight. Ce n'était qu'une première retraite pour celui qu'on considérera plus tard comme le plus grand reclus de l'histoire du rock. S'il assura en interview qu'il y était allé étudier le chant grégorien, cela ressemblait très fort à un séjour thérapeutique pour soigner une redoutable crise d'agoraphobie. Très vite, la rumeur s'est répandue et le monastère s'est retrouvé assiégé de fans éplorés, mettant fin prématurément au séjour de Scott. Il était devenu vital pour lui de s'éloigner de son image de minet maussade que toutes les jeunes anglaises rêvaient de consoler. Pour cela, il fallait en finir avec les sempiternelles bluettes qui avaient fait sa renommée. Jusqu'ici, son chant avait surtout honoré des compositions américaines. Le moment était venu d'affirmer son amour pour la culture européenne. C'est d'un grand belge que vint le salut. Grâce aux traductions de Mort Schumann, Scott Walker prit en pleine face les chansons de Jacques Brel. Des textes réalistes, signés d'une plume fiévreuse, éclamés par un chanteur transpirant et possédé. Cette découverte redéfinit le créateur en Scott Walker. Il lui était permis, désormais, de chanter la mort et même d'en rire s'il le voulait, comme le faisait Brel sur le tango funèbre. Sur ses trois premiers efforts solo, sobrement intitulés Scott 1, Scott 2 et Scott 3, on retrouvait disséminés pas moins de 9 titres du grand belge. Il avait entre autres choisi d'interpréter « Ne me quitte pas », traduite en « If you go away », et cela sonnait comme une note d'intention. Chez les Walker Brothers, le chagrin d'amour se vivait avec dignité, comme sur « Make it easy on yourself », récit poignant d'un type qui souhaite à celle qui le quitte d'être heureuse dans sa nouvelle vie. A l'inverse, dans le fameux texte de Brel, on a un personnage pathétique, détruit par la rupture, prêt à tous les chantages pour faire revenir une femme qui ne le regarde plus. But if you stay, I'll make you a day like no day has been or will be again. Avec ses premières œuvres en tant qu'artiste solo, Scott s'affranchissait de la fratrie en mettant un premier pied dans l'inconfort. Ce qui n'empêcha pas le public de suivre. Ses reprises anglophones popularisèrent Jacques Brel de l'autre côté de l'Atlantique et en Angleterre. Au début des années 70, une étrange créature se faisant appeler Ziggy Stardust chantait régulièrement sur scène La Mort et le port d'Amsterdam. On connaît le proverbial bon goût musical de David Bowie et vous ne serez nullement surpris d'apprendre qu'il vénérait Scott Walker. Dans un rare moment de vulnérabilité, on le trouva même au bord des larmes lors d'une interview où on lui diffusait un message d'anniversaire de la part de Scott. Hi David, this is Scott Walker. I'd like to thank you for all the years, and especially for your generosity of spirit when it comes to other artists. I've been the beneficiary on more than one occasion, let me tell you. So have a wonderful birthday, and by the way, mine's the day after yours, so I'll have a drink to you on the other side of midnight. Wow. Oh, I see God in the window. I think he's probably been... My idol since I was a kid. That's very moving. I want a copy of that. Il est intéressant de mettre en parallèle les parcours des deux artistes, car si leurs discographies vont régulièrement se répondre, leur personnalité semble en revanche à l'exact opposé. Scott Walker étant l'introverti et David Bowie l'extraverti. Une anecdote illustre parfaitement ce fait. Le jour où Scott eut l'occasion de rencontrer Jacques Brel, il préféra s'abstenir, beaucoup trop intimidé. Brel avait pourtant beaucoup apprécié ses reprises. David Bowie, au contraire, eut l'audace de réclamer à s'entretenir avec le chanteur belge. La fin de non-recevoir de Brel fut particulièrement minable. « Qu'est-ce qui fait croire à ce PD que je pourrais avoir envie de le rencontrer » aurait-il maugréé. Bowie n'avait quasiment aucune existence médiatique à l'époque où les premiers disques solo de Scott Walker cartonnaient. Sorti entre 1967 et 1969, Scott 1, Scott 2 et Scott 3 sont des affirmations triomphantes de sa personnalité artistique. Totalement étrangère à la tendance hippie qui enfume alors tout le show business, la musique de Scott Walker existe dans son propre espace-temps. Au premier abord, elle déploie le même charme suranné qu'un Frank Sinatra, avec cette voix de baryton limpide comme un vieux bourbon et ses orchestrations spectaculaires.
une autodidacte de génie, Angela Morley, se chargeait de la plupart des arrangements. À l'époque connue sous le nom de Wally Stott, elle fut la première femme transgenre à être nommée aux Oscars pour la bande originale d'une adaptation américaine du Petit Prince. Grâce à elle, les chansons de Scott prirent l'ampleur romanesque qui leur convenait si bien. Mais désormais, Scott intégrait de la psychologie à son romantisme. Dès qu'il avait un moment seul, et il s'arrangeait pour que cela arrive souvent, il dévorait des bouquins de Sartre et de Camus pour recracher dans ses textes des considérations existentielles. Toujours dépeints avec grande poésie, les personnages qui peuplent les albums de Scott Walker sont des êtres épuisés par leurs attentes et leurs espoirs. Sur Scott One, Montague Terrace in Blue raconte les rêves encore vivaces d'un couple perché dans le minuscule appartement d'un immeuble aux voisins particulièrement bruyants. Sur Scott Two, The Amorous Humphrey Plug tire le portrait d'un pauvre air qui s'attendait à un grand destin et se contente d'un morne quotidien. Quant à Big Louise sur Scott 3, c'est une femme transgenre vieillissante qui se remémore un passé joyeux entouré d'amis. Un thème très rare pour l'époque et qui, curieuse coïncidence, était également abordé avec empathie ce même mois de mars 1969 par le Velvet Underground avec la sublime Candy Says. Au fil de ses trois premiers efforts solo, les reprises diminuaient peu à peu. On en comptait 9 sur le premier, il n'en restait que 3 sur le troisième. Les titres qu'il avait signés de sa propre plume constituaient les sommets de ses œuvres. Il y a tant à dire sur la richesse et la profondeur des compositions de Scott Walker. Son écriture était enlevée, ses thèmes universels et ses choix musicaux laissaient entrevoir les prémices d'une extravagance qui allait exploser bien plus tard. Il expérimentait déjà avec des nappes de cordes atonales, comme sur la fameuse It's Raining Today, morceau adoré de Thom Yorke et dont on retrouvera quelques empreintes dans les travaux de Radiohead. Le moment le plus crucial de cette première partie de carrière pourrait bien être Plastic Palace People, puzzle surréaliste qui me sidère un peu plus à chaque écoute. Tout en rupture de ton, le titre manipule les émotions avec beaucoup d'élégance et une certaine perversité. Ces 6 minutes d'hypnose évoquent l'image d'un enfant dans le ciel, sans qu'on ne comprenne vraiment s'il vole ou s'il se dirige droit vers le sol. Scott Walker acquérait de plus en plus d'indépendance artistique et ses ventes de disques n'en pâtissaient pas. La BBC lui avait même confié une émission de variété, mais ce n'est pas dans cette dimension-là que Scott devint Michel Drucker puisque le show ne dépassa pas les 6 épisodes. Comme le public continuait de le suivre, Scott jugea qu'il ne risquait rien à prendre quelques initiatives pour confirmer ses velléités d'artiste sérieux. En refusant une coquette somme pour tourner en Afrique du Sud, il montra qu'il n'était pas prêt à tous les compromis, surtout si c'était pour parader devant un public de blancs en pleine période d'apartheid. Pour enfoncer le clou et s'affranchir une fois pour toutes de la fratrie des Walkers, c'est de son nom de baptême qu'il allait signer son nouvel effort. Ainsi, sur la pochette du bien nommé Scott Four, on pouvait lire « Noël Scott Angel ». Pour beaucoup, et pour moi aussi d'ailleurs, il s'agit là de son chef-d'œuvre des années 60 dans une discographie déjà bien fournie en pépites. Dès l'entame, Scott déballe ses obsessions européennes avec The Seven Seal, transcription littérale du film de Bergman dans lequel un chevalier affronte la grande faucheuse lors d'une partie d'échecs. Guitare sèche, trompette et chant grégorien accompagnent ce récit funèbre qui s'intensifie d'un demi-ton à chaque couplet. Avec ses accents espagnols, The Seven Seal transcende sa thématique sinistre. Plus qu'une épreuve, la mort est appréhendée comme une grandiose aventure philosophique, guidant les âmes vers une nouvelle façon d'exister. La chanson pourrait symboliser la nouvelle mue artistique de Scott Walker, en cela elle ouvre idéalement ce quatrième album qui est le premier de son auteur à ne contenir que des compositions originales. Et malgré cette barre très haute placée, les titres suivants ne baissent jamais en qualité. Angela Morley n'est présente plus que sur 2 morceaux, On Your Own Again et l'incroyable Boy Child, mais on reconnaît instantanément ses arrangements si précieux. Pour le reste, Scott a remis ses orchestrations au goût du jour en collant par exemple des chœurs féminins très tendants sur Get Behind Me ou une énorme basse rock sur The Old Man's Back Again. Il reste néanmoins fidèle à son image de cœur d'artichaut en signant 2 de ses plus belles chansons d'amour, Duchess et The World's Strongest Man. Dans la deuxième partie de Scott Four, c'est sur un terrain politique qu'il emmène l'auditeur. Il dresse, avec Hero of the War, le portrait d'un soldat revenu estropié du combat.
Très vite, on comprend que les honneurs qu'il est censé mériter n'ont rien d'évident et que les bienfaits de ses supposés exploits restent à prouver. The Old Man's Back Again est une critique frontale de l'invasion de la Tchécoslovaquie, alors en pleine voie d'émancipation, par l'URSS de Brejnev en 1968. Le vieil homme du titre en question n'étant autre que Joseph Staline, mort 15 années auparavant mais dont l'influence malsaine demeurait. La guerre, la dictature, la hantise du passé et plus généralement la corruption de l'humanité sont alors des sujets nouveaux qui deviendront plus tard prédominants dans l'œuvre de Scott Walker. Enfin, le lumineux Rhymes of Goodbye conclut un album qui parvient à la fois à être le plus personnel, le plus ambitieux mais aussi le plus accessible de son auteur. Teardrops burned her cheeks, for she thought she'd heard the shadow had left this land. Pourtant, Scott Four fut un échec commercial cuisant. Si l'histoire de la pop est truffée d'injustices, celle-ci n'est pas la moindre. Selon l'intéressé, la cause en revenait à ses choix de mesures rythmiques, et honnêtement, il n'y a que les radicalisés du solfège pour émettre une telle hypothèse. Il existe des raisons plus vraisemblables. La mode du psychédélisme, l'absence de single, ou encore la décision mal avisée de Scott Walker de sortir le disque sous son nom propre. Ça n'avait en tout cas rien à voir avec sa qualité irréprochable. Mais qu'importe, le bide avait durement heurté l'artiste. Till the Band Comes In, son disque suivant sorti en 1970, laissa entrevoir les premiers signes d'un certain renoncement. Sur la face B, les reprises étaient de retour, et 30 ans plus tard, Scott Walker allait admettre, sans le dire, son manque d'investissement sur celle-ci. En effet, dans Wheel of Life, l'ultime album de Pulp qu'il produit en 2001, les paroles du single Bad Cover Version disent ceci. Sing your song about chante ta chanson sur toutes ces pauvres imitations à la ramasse. It's like a c'est comme les derniers Tom et Jerry où ils se mettaient à parler. Like the comme les Stones depuis les années 80, the second side of ou comme la deuxième moitié de Till the Band Comes In. Le chanteur de Pulp, ce petit malin de Jarvis Cocker, craignait la réaction de Scott. Beau joueur, ce dernier s'est contenté de se marrer et de s'exclamer « Ah d'accord, c'est comme ça que vous me remerciez !» Cependant, il est important de préciser que la première partie de Till the Band Comes In rattrapait largement sa fin décevante. Les 10 compositions de Scott prouvaient qu'il en avait encore sous la plume. On y trouvait même un single évident avec Thanks for Chicago, Mr. James, une énième merveille romantique qui avait cette fois-ci pour originalité de concerner deux hommes. Hélas, ce fut un nouveau bide et ce cinquième album rejoignit vite les bacs à soldes. L'âge d'or s'achevait. Du jour au lendemain, Scott Walker avait perdu son aura d'idole. Ce n'est pas tant qu'il regrettait de ne plus être l'objet d'adoration de tous les teenagers, il en avait suffisamment morflé. Mais forcément, quand votre orgueil percute les sommets avec la violence d'une boule de flipper, faut s'attendre à ce que la redescente soit vertigineuse. Comme Scott a toujours été avare en confidence, il faudra ici se contenter de spéculation. On peut imaginer que sa gloire déclinante laissa place à une inconfortable sensation de manque. Et en général, il y a deux choix qui s'offrent aux addicts, la dose suivante ou l'abstinence. Scott a choisi la deuxième option. Dans les années 70, pendant que le hard rock concurrençait le prog et que le punk complotait dans l'ombre, Scott Walker s'empêtra dans un statut de ringard. Avec un fatalisme qui conférait au masochisme, le chanteur avait décidé de s'en accommoder. Si le public ne s'intéressait pas à ses capacités d'auteur, eh bien soit, il deviendrait le crooner mielleux que sa maison de disques voyait en lui. Il n'allait plus écrire le moindre titre avant 8 longues années. S'en suivirent 4 albums, pas honteux, mais en aucune façon remarquables. Son professionnalisme sauvait les meubles. Avec l'alcool pour moteur, Scott jouait au bon ouvrier, exécutant sagement les tâches qui lui étaient assignées, la dépression discrètement rangée dans un coin de sa tête. Même comme ça, les ventes ne décollaient plus. S'il n'avait pas de grands besoins financiers, la banqueroute était surtout spirituelle. Il était si paumé qu'en 1975, il accepta de reformer les Walker Brothers, chose qui était encore impensable 5 ans auparavant. Les grandes ballades symphoniques étant passées de mode, ils adoptèrent des sonorités plus modestes entre pop et country. En un an, ils sortirent 2 nouveaux albums, No Regrets et Lines. Si le premier connut un petit succès grâce à sa chanson-titre écrite par Tom Rush, le soufflet était déjà retombé pour le deuxième. Pour John Moss et Gary Leeds, qui avaient disparu de la circulation, l'illusion n'aura pas duré longtemps. Quant à Scott, difficile de savoir ce qu'il espérait vraiment de ses retrouvailles. Sauf que contre toute attente, cette brève renaissance n'allait pas être qu'une anecdote. Car il leur restait un disque à produire. C'est ce qu'exigeait le contrat qu'ils avaient signé avec le label GTO.
Comme celui-ci était sur le point de disparaître, le groupe avait toute la latitude pour enregistrer exactement la musique qu'il souhaitait. La décision fut prise que ce dernier album des Walker Brothers serait l'unique à ne comporter que des compositions originales. Et là, il y a eu à n'en pas douter comme un déclic dans l'esprit de Scott Walker, qui s'est alors adressé à ses faux frères. « Les gars, c'est notre dernier tour de piste, on n'aura plus jamais cette occasion, alors lâchez-vous. » En 1978, David Bowie et Brian Eno planchaient sur Lodger, le dernier opus de leur trilogie berlinoise dont je narrais la conception dans le premier épisode de Graines de Violence. Avec leurs deux précédents travaux, Low et Heroes, ils avaient redéfini les contours de la pop et créé un terrain fertile pour toute une nouvelle génération de groupes que l'on qualifiera bientôt de New Wave. Les critiques louaient l'effort expérimental et, honneur suprême, les deux œuvres étaient la source d'inspiration avérée de Night Flights, chant du cygne des Walker Brothers. Et lorsque Bowie et Eno l'ont écouté, ils n'ont pas cru ce qu'ils ont entendu. Brian Eno avait carrément vécu ça comme une humiliation. Les barrières créatives qu'ils avaient tenté de forcer avaient été explosées. Scott Walker, ce minet des 60s que tout le monde avait plus ou moins oublié, venait d'enregistrer 4 chansons à faire passer Low et Heroes pour de l'easy listening. Night Flights est pour le moins un objet étrange, concocté par 3 plumes très distinctes. Mais soyons réalistes, rares sont ceux qui l'écoutent pour les morceaux de John Moss et Gary Leeds. En général, on lance Night Flights pour les hallucinantes compositions de Scott, Shout Out, Fat Mama Kicks et la chanson-titre, puis on le retire de la platine en tremblant après la 4e piste particulièrement perturbante, The Electrician. Baby, it's slow. When lights go low, there's no help, no. Si Scott Walker n'est pas branché explication de texte, il a fait une exception pour cette chanson. Avec une ambiance aussi lourde, elle se devait d'avoir un sujet à la hauteur. L'électricien du titre est un tortionnaire, formé par la CIA et opérant au Chili sous la dictature de Pinochet. Le plaisir érotique qu'il tire de ses méfaits atteint son paroxysme à la 2e minute, dans une envolée lyrique glaçante. Là, on croirait entendre une imitation sardonique des Walker Brothers de la grande époque, comme si Scott ironisait sur le glorieux passé de la fratrie et qu'il nous disait, en creux, qu'il valait mieux foutre la paix aux fantômes. He's driven through the spirit to sanctus tonight. Through the dark hip falls, screaming, are you? Imaginez un peu la tronche des fans de la première heure à l'écoute de Night Flights. Bien sûr, il s'est très peu vendu, il ne fallait pas espérer devenir millionnaire en participant à un tel projet. En revanche, la presse spécialisée avait été dans l'ensemble ébahie par la proposition de Scott Walker. Cette nouvelle direction improbable avait réveillé l'excitation des mélomanes excentriques. Ce chanteur pour vieille dame qui avait passé presque 10 ans à enregistrer de la country était en fait le prophète du post-punk. N'était-ce pas là un fantasme hipster par excellence ? Grâce à cette estime retrouvée, Scott Walker pouvait enfin se réapproprier son œuvre et chanter ce qu'il voulait, comme il le voulait. La suite se fera attendre longtemps. Le chanteur, qui avait depuis le début de sa carrière sorti quasiment un album par année, coupa brutalement toute communication. Scott Walker était passé sous un tunnel et il n'en ressortirait que 6 ans plus tard. Qu'a-t-il fait pendant tout ce temps-là ? Il aurait traîné dans des bars londoniens et serait devenu un expert au jeu de fléchettes. Sa beauté légendaire disparaissant peu à peu de l'inconscient collectif, il pouvait apparemment passer incognito dans la plèbe dont il faisait désormais partie. Autrement dit, après avoir été plus grand que les Beatles, Scott Walker était redevenu un type comme vous et moi. En 1984, il fait un retour discographique peu remarqué avec le particulièrement cryptique Climate of Hunter. Rawhide, le morceau d'introduction, a l'air de répondre aux fans interloqués. This is how you disappear. Voilà comment on disparaît. Ce possible commentaire méta n'était pas l'unique bizarrerie de cet album. Tous les musiciens ont dû enregistrer leur partie de manière isolée, sans avoir accès à la mélodie principale. En principe, on aime sentir la cohésion entre les instruments, mais Scott considère qu'elle nuirait à la musique qu'il tente de produire. Pareil pour les titres, ils ne sont pas forcément nécessaires, et ici, ils trahiraient l'essence même de certains morceaux. Ainsi, sur Climate of Hunter, on trouve des pistes littéralement appelées Track 3, Track 5, Track 6 et Track 7.
Le résultat est loin d'être aussi barré que la première phase de Night Flights, mais on est tout de même face à une incongruité notable. Derrière une section rythmique très marquée années 80, Climate of Hunter introduit sournoisement des concepts sonores qui vont s'imposer par la suite. La voix de Scott est toujours magnifique, mais la mélancolie d'antan a été troquée pour une inquiétude sèche, avec quelques inflexions autoritaires intimidantes. L'écoute est parfois inconfortable, un peu comme devait l'être Scott dans cette décennie qui n'était pas faite pour lui. Les ventes de Climate of Hunter furent plus basses qu'elles ne l'avaient jamais été pour un album de Scott Walker. On dit que ce fut le plus gros flop historique du label Virgin. L'œuvre s'était pourtant trouvée d'illustres défenseurs, comme Julian Cope ou Mark Almond de Soft Cell, mais ils étaient bien seuls à gueuler dans le vide combien Scott était un génie. Vraisemblablement, lui-même se fichait éperdument de la reconnaissance. Il avait produit l'œuvre qu'il désirait et pouvait s'évaporer à nouveau. Blanket Roll Blues, le dernier titre de Climate of Hunter qui reprend un texte de Tennessee Williams, a presque valeur de prédiction. When I crossed the river with a heavy Quand j'ai traversé la rivière avec une grosse couverture enroulée, j'ai pris quelques provisions pour le confort et pour le froid, mais je n'ai amené personne avec moi, pas une âme. Et là-dessus, Scott Walker disparut pendant 11 ans. Depuis que j'ai commencé l'écriture de cet épisode, il n'y a pas eu une minute sans que je me demande si c'était vraiment une bonne idée d'avoir choisi Scott Walker. Ne vous méprenez pas, ça a toujours été une évidence, le type me fascine, j'adore sa musique, il fallait une graine de violence qui traite de son cas. Sauf qu'en général, je mets en parallèle les créations et le vécu des artistes, puis j'élabore des liens, ce n'est probablement pas toujours pertinent, il y a même des fois où je dois tomber complètement à côté de la plaque, peu importe, je vois ça comme un peintre qui mettrait un peu de lui-même dans son tableau en croquant son modèle. Mais comment je fais quand l'artiste en question a méticuleusement échappé aux médias, que ses biographies se débattent pour avoir des trucs à raconter? D'habitude, les gens dont je parle font des pieds et des mains pour devenir célèbres, là où Scott Walker s'est acharné à redevenir anonyme. Alors pourquoi avoir choisi un tel sujet quand il y en a tant d'autres beaucoup plus simples à disposition? Eh bien, s'il ne devait y avoir qu'une seule réponse à cette question, une seule raison qui me fasse écrire sur Scott Walker, ce serait son album sorti en 1995 et qui s'appelle Tilt. Quand je l'ai découvert, j'ai immédiatement été terrassé par sa densité, sa noirceur, sa folie. Le fan de films d'épouvante que je suis s'est retrouvé copieusement rassasié, car Tilt se trouve être un cauchemar opaque, d'une implacable intensité, comme on en croise trop rarement dans les salles obscures. Lancez Tilt, mettez le son très fort, fermez les yeux, les images se dérouleront derrière vos paupières. Et si comme moi vous êtes un peu tordu, vous allez frémir, vous allez pleurer et vous allez aimer ça. Et surtout, une question va commencer à vous obséder. Putain, mais qu'est-ce qu'il s'est passé pendant ces 11 années dans l'existence de Scott Walker pour qu'il nous revienne avec une proposition aussi extrême? Bien sûr, la réponse n'existe pas, et au fond, c'est mieux comme ça. Comme tous les chefs-d'œuvre du genre horrifique, Tilt cultive une ambiance austère et économise ses jumpscares, ainsi quand ils se pointent, ils atteignent assurément leur cible. J'en connais peu qui n'ont pas fait de salto arrière quand l'intro poisseuse du deuxième titre, The Cockfighter, se transforme sans crier gare en métal industriel particulièrement brutal. Après quoi, les oreilles assez téméraires pour continuer l'écoute resteront sur leur garde, alors que le rythme pachydermique de Bouncers et Bouncers menace d'exploser à tout instant, que l'orgue de Manhattan tente de poignarder vos tympans, ou que le refrain de Patriot Single saute à l'élastique avec vos nerfs. Mais s'il y a des instants chocs, il y a aussi des moments bouleversants, et dès le premier morceau, il est conseillé d'avoir les mouchoirs à portée de main. Jusqu'à son titre, Farmer in the City évoque un sentiment de déracinement que Scott, ancien Californien ayant rejeté l'Amérique pour adopter la nationalité anglaise en 1970, devait fort bien connaître. La chanson est également dédiée à Pier Paolo Pasolini, dont l'engagement antifasciste lui avait probablement coûté la vie. Le fameux 21 correspondrait au nombre de scénarios envisagés par la police pour élucider la mort épouvantable de cet artiste multiple. Cependant, les chansons de Tilt sont tout sauf littérales. Plutôt qu'un éloge funèbre, il est probable que Farmer in the City soit davantage une allégorie de l'impuissance face à la terreur. Thème qui se répétera tout le long de cet album, ainsi que des deux suivants.
Do I hear 21, 21, 21? I'll give you 21, 21, 21. Après Farmer in the City, Scott Walker ne fera plus jamais de chansons aussi accessibles. Et si je mesure bien l'énormité de cette phrase, ceux qui connaissent ses derniers disques acquiescent à mes dires sans broncher. Tilt est un marqueur essentiel dans sa carrière. C'est l'œuvre qui l'expose à une nouvelle démographie d'auditeurs et lui permet d'acquérir la fanbase la plus absurde de l'histoire du rock. Dans la communauté relativement restreinte des adorateurs de Scott Walker, il y a autant de mamies nostalgiques que d'amateurs de décibels qui crient à l'arnaque quand il y a plus de deux notes à leur concert de drone metal. À ce stade, savoir si Tilt s'est convenablement vendu n'a plus aucune importance. Scott Walker s'en fout royalement, ça n'a jamais été le moteur de sa créativité et encore moins de sa productivité. Avant l'arrivée d'un nouvel album, il allait encore se passer 11 longues années durant lesquelles se dérouleraient des atrocités qui conforteraient le pessimisme de Tilt. Sorti en 2006, The Drift est la quintessence même de ce qu'on appelle une œuvre post-11 septembre. C'est une musique traumatisée qui fourmille de références historiques indicibles, issues d'un cerveau harcelé par les mauvais rêves. Les 12 minutes éprouvantes de Clara sont directement issues des souvenirs d'enfance de Scott Walker. À plusieurs reprises, il a assisté au cinéma à un reportage sur le lynchage et la pendaison du couple Mussolini au sortir de la Seconde Guerre mondiale. La peur du gamin est contagieuse quand il évoque His enormous eyes as he arrives, coming nearer in the surrounding ses yeux gigantesques qui se rapprochent de plus en plus dans les ténèbres. C'est cela The Drift, un foutoir de visions infernales qui ont pour point commun de mettre en scène l'humanité qui se dévore elle-même. Comme devant une télé qui diffuse en boucle l'effondrement des tours jumelles, on détourne le regard pour chercher par la fenêtre de quoi apaiser son âme. Mais d'autres horreurs se trament dehors. George Bush Jr. qui bombarde l'Irak pour finir le boulot du paternel. Slobodan Milosevic, l'ancien président yougoslave, qui préfère crever plutôt que d'être jugé pour ses crimes de guerre. Et Scott Walker d'ajuster ses idées sonores au niveau des catastrophes. Parfois, on croirait que les démons veulent sortir de leur prison musicale pour s'attaquer directement aux auditeurs. Et pour cela, ils prennent des formes grotesques et terrifiantes. Sur Q, c'est une section de cordes stridente d'une violence inouïe qui lacère les enceintes. Sur Jolson & Jones, c'est le braiement d'un âne qui vous saisit par surprise. Sur The Escape, c'est la voix d'un Donald Duck possédé, symbole d'une Amérique prédatrice déguisée en personnage Disney. D'autres moments font écho à l'industrie du divertissement de l'oncle Sam. Elvis qui pleure son jumeau mort-né dans Jesse, ou encore les carcasses de viande tabassées façon Rocky dans Clara. Faut-il y voir un commentaire sur le rêve américain, ou même sur la condition artistique de l'expatrié Scott Walker ? On peut bien essayer d'analyser The Drift, mais mieux vaut s'abstenir d'affirmer quoi que ce soit. L'album est en tout cas bien dans la continuité de son prédécesseur, sauf que, chose inconcevable, il frappe plus fort encore. Fait exceptionnel, en 2006, Scott Walker s'engagea dans une modeste campagne promotionnelle. Il allait rencontrer quelques journalistes dont on pouvait imaginer la fébrilité. Il n'était plus une star du rock depuis longtemps, mais une chimère qui produisait une musique à faire trembler les fantômes. À coup sûr, il devait être capable de vous pétrifier d'un seul regard. Et bien contre toute attente, Scott Walker, 63 ans au compteur, était un homme affable qui dégageait même une certaine sérénité. S'il ne fallait pas s'attendre à ce qu'il perce les mystères de son œuvre et de son existence, il se prêtait au jeu de l'interview avec bonne volonté. Il accepta même d'être filmé en studio pendant la conception de The Drift pour le documentaire 30th Century Man, révélant quelques secrets de fabrication savoureux, comme cet énorme cube en bois qui sert de percussion sur certains des passages les plus flippants du disque. Et lorsqu'il répond aux questions de Verity Sharp pour la BBC, c'est avec un léger sourire, un trait d'humour et même, disons-le, une douceur dans les yeux. Well, I've already got ideas for the next thing and I'm hoping I can move on, you know, because I can't listen to this anymore, you know. It's... Will it be another 10 years? No, no, I hope not. No. Be alive by then. On est loin du jeune homme de 22 ans qui cachait son malaise derrière des lunettes fumées et un rictus arrogant. Endurcissant considérablement son art, peut-être a-t-il enfin conjuré ses angoisses et trouvé une sorte de paix. C'est une supposition personnelle, et d'une certaine manière, les derniers travaux de Scott Walker viennent renforcer ma conviction. Déjà, Scott Walker va multiplier les collaborations, pourtant pas vraiment sa tasse de thé. À la fin des années 80, il avait fui un projet avec Brian Eno sans donner d'explication.
Mais après la sortie de Tilt, c'est une autre histoire. En 1999, il produit la bande originale de Paula X de Léos Carax, puis celle de L'enfance d'un chef de Brady Corbett en 2015. En 2007, il met en musique un spectacle de danse contemporaine appelé Who Shall Go to the Ball and What Shall Go to the Ball. Comme mentionné plus haut, il produit Wheel of Life de Pulp en 2001, puis chante sur l'album Two Sons de Bad for Lashes en 2009, et surtout en 2014, il signe avec le groupe de drone metal Sun O, un album génial et totalement frappé du bulbe, où malgré l'ambiance sordide, il a l'air de s'amuser comme un môme. Mais ce qui vient vraiment corroborer ma théorie, c'est son ultime album solo sorti en 2012, Bish Bosh. Ceux qui s'attendent à un final crépusculaire façon Black Star de David Bowie, qui d'ailleurs s'inspire grandement du Scott Walker Dernière Génération, en auront pour leurs frais. Bish Bosh n'est ni le grand album de rédemption à la Leonard Cohen, ni l'adieu diplomatique de Bashung, c'est une œuvre de sale gosse totale qui a décidé de mettre à 11 les potards de l'expérimentation loufoque. C'est encore un disque dur à encaisser, avec des moments glaçants, mais cette fois-ci, il y a une très nette volonté de provocation qui rapproche Bish Bosh d'une forme bruitiste de l'urinoir de Marcel Duchamp. Étant devenu une icône élitiste récoltant des critiques dithyrambiques à chaque mouvement, Scott Walker joue avec la patience du mélomane snobinard que je suis. Je l'imagine se frotter les mains en studio. Puisqu'il est prêt à tout me pardonner, est-ce qu'il supportera mes punchlines ordurières ? Est-ce qu'il restera de marbre lorsque Phrasing se transformera sans prévenir en conga cubaine ? Est-ce qu'il va souffler du nez quand les 9 minutes de Epizootic s'achèveront sur du ukulélé sorti de l'office de tourisme hawaïenne ? Va-t-il finir par craquer en entendant les flatulences de Cordebla ? Ira-t-il au bout de 22 minutes d'un morceau dont le titre même est déjà pénible à prononcer ? J'ai nommé SDSS1416+13B Zircon of Flagball Sitter. Eh bien oui. Oui, je suis allé au bout. Plusieurs fois même. Et vous savez quoi ? J'ai adoré ça. Tant d'impolitesse de la part d'un vieux de la vieille qui s'amuse de sa propre respectabilité, n'est-ce pas jubilatoire ? Je ris et je tremble en écoutant Bish Bosh, et si ça fait de moi le dindon de la farce, il y a pire fardeau à porter, je serai prêt à en redemander encore. Mais il n'y a pas eu de suite à Bish Bosh, et au fond, on voit mal ce qui aurait pu succéder à ce merveilleux merdier. Qui sait, peut-être que Scott Walker en avait encore sous la casquette. Il est mort comme il a vécu, dans le secret, le 22 mars 2019. De maladie apparemment, mais franchement, qu'importe la cause, on s'en fiche un peu. Car avec Scott Walker, on a un magnifique exemple d'artiste pur, sur lequel on n'a aucune prise, sur qui rien de ce qu'on pourra dire n'est sûr. Il avait le talent pour remplir des stades, et la gueule pour faire la une des tabloïdes. Mais il s'est transcendé dans l'absence, pour nourrir le lourd mystère d'une discographie erratique, comparable à rien d'autre sur cette planète. Scott Walker n'est pas mort, puisque Scott Walker n'est pas un mortel. C'est un rêve, un concept défini par la seule puissance de sa musique. C'était Graines de Violence, générique. I'm in it for different things. I'm really not in it for money. I don't care about money, which sounds ridiculous, but I really actually don't. Graines de Violence.